Share the program, my lovers. Wala, wala. It's about to go down. Share the program. Share the program. Yeah. Opakara, Nyapoto, Sila, Opasakboba. Oso Egbene, oya. Una dey share the program, oh, abeg, my lovers. All of una wey dey follow me since wey this matter take start. Please, this episode long small. So today now, we wan carry the father of this boy, these two boys, that's Ese Tosho husband, wey dey Nigeria. He wan finally come talk now. So una share the video, make e reach everybody hand. Una help me share the video. Somebody say share the video. Anita Shamba of Side Chicken. Thank you, my sister. God bless you. Please share this video. Thumbs up this video as it's about to go down now. So the husband of Ese Tosho wan finally come talk. Una dey hear me so? Please, una help me share am, make e reach everybody hand. Don't be sentimental. This is at least make we still dey show the world the way some presenter take dey behave. You understand me? This one na, e dey show, e dey play, no be play. So, Ese Tosho husband, na him wan talk so. That's Frank Omozo goddaughter, all of una know am. Make no think say na play we dey, make e dey craze for that side, me no dey craze. So I dey follow am dey do am the way e be. Make you see am say no be play I dey. So my lovers, please, if you know you are here, please put hand on the share button, share the program, thumbs up the video, please. Give me love and like, please, so that Facebook go help me share am, so that everybody go see wetin dey play here. Say no be play we dey. Is our time to expose some of all these presenters wey dey live fake life for Edo cyber space. Their own dey their body. Dem no dey talk the one wey dey their body. Dem come dey form say dem dey advise una. Their own big for their body. Eh? Most of them don wear. If you see wetin most of them dey do behind camera, una go fear. So the episode wey dey now na Ese Talk Show episode we still dey. I hold on like lege lege television. Ikpole, isia. I hold on. Somebody say, "Oh, Anita, we wagbo when you share, dem no dey share. Dem no dey share." All the people wey dey share my video, na God go bless una. Wa wesi. 9 3 2 Wa wesi. 9 9 8 8 0. Hello. Praise God, Botas. Wato. E dey life o. Oh. Zimo, my own, come, I will know you drop account. Eh, o drop account. Uduwa me na mwela jana. Wa support Uduwa me na mwela jana so that ya rene bana or send account here. E don send me the account, but I want me come talk. As if you start to dey talk, I'll come put the account. Okay. Oh, man, Okay, I agree. I bet more than me share. I'm gonna share the. Yeah, because our godfather, yeah, we donate in the way, vera. So that we donate in the area. Yeah. Yes, na. E dey play the show. You know, no, e don priest him fast in no wake me. When Itoria. Ewa, the boy of Yeke near there. Well, like the Mari, ma. I believe you. Okay. Wa beg ya, and I hear do no enegbe. And I fancy no enegbe. I fancy ya yo, ya bungbe. So, admin, if you are watching me, admin, if you are watching me, okay, wait, never put my number. If the man come before you put my number. So as I was saying, my lovers all over the world, is about to go down. Please, I don't know if you guys are here. If you know you are ready, say hi, please. If you know you are here, you are ready, say hi. I no dey see anybody, please. If you know you are ready, say hi, please, please. Awe fast me no wake be wala. Tu wa wake be me man. If you know you are ready, say hi. Now only one person dey comment here now. Yeah, I don see Mama Joy International. Mama Joy International, what at all? But let me share the video, abeg. Wa ga e. Wa ya ga e, no gba e abo social media. No gba e abo Africa. May e reach everybody hand. All my lovers around the world. Share the broadcast. Share, share, share. If you know you are ready with me, share, share. Share the program. Tina Tango, what? Mommy Progress and Family Talk Show, what? Inagbo Amawa. Gonna share the program. Share the program. This Mommy Progress Family Talk Show. Mona follow her massively. Mona follow her massively. If you know say you get page, come with your page. Make them follow you massively. Elizabeth Samuel, I see you. God bless you. TV Naija, I see you from afar. God bless you as you come. Anita Shamba or Side Chicken, I see all of una. Please, as you are coming, please help me to share the program. Why? Mona dey share am, Mona dey share, I see whether they dey share am sef. But because today program go sweet well well. This one na live, e dey play the show. Una go hear from the Aussie Smart. Not one I call dey play record, play record, play record. So I want una hear from the Aussie Smart. Not be play with dey. Many, many things dey to do. Today, I be wan just sample the old man wey the woman, the girl born for. Not be today we do that program. The girl born for three husband. This girl so. So why we want support this one today? This one why I bring come out so. This one I dey take care of these two children for Nigeria. Ese Talk Show abandon these children for this man for many years. Now they hear me so. Ese Talk Show abandon these children for this man for many years. So all of una will hear from the man. How many years he start to dey take care of these children? How long Ese don run leave these children for am? The man will explain everything. All what you have to do for me, if you know you are my sincere fans and you are a sincere fans to the Edo cyberspace, please kindly put your hand on the share button, share this video. Please share, share, give me thumbs up. Or why I press it, I like your thing. Even at Titi, I like your thing. They give me strike because of all those gbola and this thing. Why I post, they give me strike, so they reduce my notification. They reduce my notification. So if now they give me love and like, now they share am, the notification will come back. Ogun Gbazia. John Dom Elvis, I see you. Omo Awesome, I see you. Wayawesi. Please continue to share. Wawa Agai, Ogun Gbazia. Tell me how we Edo cyberspace now. If you dey do evil, evil go dey prepare way for you. You understand me? So if you dey commit evil, evil dey prepare way for you. We now we dey expose. I no dey do saga with am. I dey expose am. Dey hear me so? Ese, me and you, I no dey follow you do saga. I dey expose you with truth. You understand? If I wan carry your children, all of them, all your family, write RIP for e dey easy for me to write. E dey easy o. I get all your children, all your husband, everything about you. If I wan pack RIP for all of them, I go do am. I say you no get sense. You dey write RIP for all my picture. This and that one take do saga. Okay, if me wan pack RIP for your family, I no fit do am. I say you no get sense. You don't know what you are doing. The sense o, you dey kolo. So that make me wan help you arrange your kolo well. Make your kolo balance well. Tamomozo wey no ladian to emwe. Wey no ladian no do help you well now. Umata man no do help you well. As I war yesterday, quick go share your video. E quick go share your video. Make you no go vex for am. E quick go share your video. Make you no go vex for am. Una dey play. Abeg, as una dey share the video, make I quick replay this music again. You know say this music dey give me joy. Abeg, make una no vex. This music dey give me joy well well. So make I quick play for the one for the last time. Make we start the program. Oya, let's go. Smiley George, I see you. TV Naija, na God go bless you and your family. Agbate no ya si re mariko. If you know you are ready for the program, just dey write, "I'm ready." Now dey see all of una. If you know you are ready for this program, say, "I am ready." Without fear or favor. Without fear or favor. Sandra Chris, wato. No, Saloba Gbinanwe. Sandra Chris, you see the way God dey fight your battle. The enemy wey be plan for you, God wan use am slap ground. In the morning, put your leg for ground. Say, "God, I thank you." Don Prince, we say, eri ya mu igbine re. Igbine re, ye iwa mue, imue nyawu. Eri je be social media now. Maybe na this your own. You go dey tell people say, they go say, "Don Prince na, e might go na sin over here. E might go na sin, no." Eri ya gbine gbine justice, because I see am say the last time I check, I see am say una no look for this girl trouble. Na she dey find una dey go. Since when I first start, I dey observe am, I dey observe am, I dey use one eye dey look am. Na she dey look for una trouble. You dey hear me so? Na she dey always look for una trouble. Is a troublemaker. So the man go talk everything now. Enu wa hiaga go go ina we aswa swai. Aswa oswai. Ado gbe kan no so wa no sin. Ma be aswa swai. O ma ge la dia ya le iwe baby awe video. Uwe baby on iwe video, uwe baby. Almost na ze ge ya share we a. E don please na. Ne do wise girl na, wise girl na, girl na le me. My sister, wetin wise wa gbona we wu ne. When we je we wu ne, we ti wise. So we wa, you are a almost life property. Almost wa lo any bill. We wu ne, e se to show. We wu. Almost wa lo any. Almost wa lo any bill. Man, I know your fear. Even though say they want try to flag am, man, I stay cool. Man, I dey give me love and like. If una dey put love and like, they no fit flag am. Even though say they want try to flag am, e no go gba. So I want love and like it. So, are you ready? May I bring the man come? I'm just do am fast. Please, if you know you are ready, let's start. Are you ready? Hello. Are you guys ready? Are you guys ready? Are you hearing me? Are you guys ready? I'm about to bring the man in now. Are you guys ready? If you are ready, let me know. Say, "I'm ready." I dey see you now. I dey see comment again. I mean, yeah, really. If you know you are ready, let me know so that we'll start. Are you ready? Hello, are you guys ready? I'm about to bring the mic. If you are ready, say, "Yes, I'm ready." So that man dey see you now. So as I like Jack, baby. Ogi gentle. Ogi family. I want you to play the video. I want you to play the video. If it win a video, my agent. Where can I say video? Where I win a video, agent. Let me lecture you some more. Let me play the video. Who is who? I be small pikin for your eye. I resemble small pikin for your eye. Eh? Because I dey maintain myself. Dey craze. I resemble small pikin for your eye. Play the video. Ti say your dey side, and you want to tell me what you want to do. Izazaga like you egbe ese touch you. Ugbe o. Play the video. You must play the video. Come put what? Come put water for my mouth or anything. Come put gun for my head. May I play the video? Come put gun for my head. May I release the video? Wa gbe o. So that may your tension for come down. If I release the video now, everybody share, your mind will come down. Zazaga, I like you egbe. Come listen to your husband. Your husband now carry come so. Say we are ready, okay. Now bring your husband come. So, my people, una dey listen o, I wan carry the husband come now. I wan bring the husband come, una share the video. Share the video, share the video. Wa guy. Hello, sir. Please, I'm calling you. Try to let network be on your phone, please. It's like it's not connecting here. Please let network be on your phone. E no buy connect, e no buy connect. I don't know why. Maybe na network. Ogogo, yeah, I see you. Abela, one of UK. I sight you from afar. What all? Tama, tama, we no tie me, we no tie me, we no tie me. Okay. See, okay, no problem. Okay. So, my people, before we do, you go call me back now. So, in case you don't know what is happening today, let me explain more better. Okay, in case you don't know what is going on, let me explain more better. This picture that is in the, oh, may I first introduce myself first? I'm sorry. For those of you that is joining this program today, I remain your brother, Don Prince, aka Don Spiritual. So, na me be the host of this program. And wetin make us dey here today, this girl wey dey fight so so fight for Europe, dey insult everybody dey go with one useless platform wey she get, wey nobody dey share video, nobody dey even dey, you go do video 2 hours, na only two or three like you go get. Very useless somebody, she doesn't know what she's doing. So this girl that you are seeing now, this man wey una dey see here so, na him be her husband wey marry for Nigeria. This husband so, na this girl, Ese Tosho, born these two children for. Una dey see for my dance so. This is the two children wey born for Ese Tosho, abi wey Ese Tosho born for am. So right now, for many years, Ese Tosho abandon these children for this man. E dey social media, dey rant, dey insult people, dey go up and down. E no dey take care of his children. Only this man na dey take care of these children, put them for better school. Things not easy for the man, but there's no way the man will fit take leave his children like that. Na him born am. If this woman no come dey alive, he no take care of his children, he go take care of his children. So, I say talk show wey dey talk to that for Edo cyber space. Now, see, I say e dey useless. Now, this man now, now I wan come talk now. We go ask am so many questions. Please, they will still put my number. If una still get question to ask the man, una go call. If the man don call us now, una go call so that una see ask the man question. And so we see am. And so e take play. This girl so wey dem dey call Eseto show. Inside last week, if I'm not mistaken, for the state wey im dey, e get one family wey be DJ family for Amstel. How dem dey call the state for Italy? This girl carry fight go meet them for house. Seriously. Say make dem come out, make dem come fight. 23490 Maybe the man call, so. 131212 The man don call. Okay. 9 income. Hello. Good evening, sir. How are you? I'm fine, sir. Are you the one talking now or your dad? I'm the one talking. My dad is here. Okay, your dad is there? Yes, sir. Okay, God bless you. So I called you just now. I'm the one that called you just now that said my fans want to donate for your father because yesterday when I came out on program, so the way you were talking, my fans love the way you were talking, that you were educated a little bit, and your dad tried so much for you, and your mom is ranting this side that she is the one that is taking care of you. So want to hear from your dad. Please, can you give your dad the phone? Yes, yes. He's here. Okay, give him, give her, give him. Hello? Hello, good evening, sir. Hello, sir. Yeah. Enogie is priceless. What at all? He beg him not sunu saduwa wodo. Oga, 1 minute, I dey call 1 minute. He beg him not sunu saduwa wodo. He tell when do address the issue. But man, in a case, my brother. Wait, wait, I'm coming. I'm coming for your dad. I'm just talking to one of my fans here. So Enogie lagun mega video now. So I'm not looking at Gbaya Yabo. So Ese talk show husband wey dey Nigeria. Now I want talk so. So Oga, you hearing me? Hello, sir. Hello? Are you hearing me? Eh? I'm hearing you now. Yeah. No be na Papa Samuel I dey talk to so. Yes. Okay, Papa Samuel, God will bless you, sir. Sir, wetin make me carry you come my live show today? Yesterday I was doing your program about wey Ese dey rant dey go say na him dey take care of the children, say na lie, say no be you dey take care of the children. So before we start, I wan first ask you how long, wetin you dey call the woman, Mama Samuel, abi? How long e dey now wey take comot leave the children for your hand? 13 years. You say? 13. 13 years. Yes. Okay, now wait, wait, let your father talk. Don't worry, I will ask you question. Let your father talk first. Okay? So now 13 years e dey now wey Ese take abandon these children for you. Yes. Okay. But before we start, you know say you send me your account just now. May I tell my admin make quick paste am. Admin, please, if you are watching me, please paste that account wey I sent for you just now. That Nigeria account. Paste am. Make you put number for anybody wey wan call, contribute for this program. So you say 13 years now you don leave these children for you, Oga? Yes. Okay. So now you dey take care of these children dey go since? Yes. Okay. So where are you staying right now? Is it Benin or Lagos? Na Lagos I dey live. Okay, Lagos you dey live. Okay. Please, can you explain a little bit about this woman? Because the way you take dey talk, I get many questions to ask you, but maybe you first explain a little bit about this woman. How e take abandon these children for you for a very long time, and wetin dey play. Explain to my fans a little bit. Baba, God bless you. Because wetin happen between me and that woman be say, when I'm dating, when I dey date am for Benin, Yeah. I only take care of her when he's going to school. When he that me and the mother sometimes I used to, his daddy used to quarrel with me. Maybe sometimes his daddy want, they would say he should pay money for school. They want to do just exam. His daddy will steal the money. It's me that paid that money before he now get that pregnant for me somewhere. Okay. I did abort it. Okay, that means e dey school, e dey school where you know am. I tell you, she really, eh? E dey go school that time where you know am. No, Mama Samuel dey go school that time wey I know am. Okay, now you call dey take off and dey pay school fees, everything. Sometimes. Okay. My mommy go pay because mommy living closer to my side. The mommy market is living too closer to my side. That's Mama Samuel. So that's Mama Samuel. Mama Samuel mommy. He living Okay, Mama Samuel mama, they live close to your house. That time living in Kiwa for wire, TV Road. Okay, Kiwa for TV Road. Okay. That time me dey live for wire road there. Yeah. When we meet and he bought the baby for me. When he bought this baby, every time when we dey Benin, Mama Samuel always quarrel with people, have the issue, different different fight. Both me and herself. One day, when they get Samuel pregnant, I went to burial. There's a burial that night. You know, say they used to do burial every Friday. Yeah, yeah. I went to burial. Yeah. When I'm coming back, I saw mommy Samuel is crying. I said, "What happened?" He said, "My brother, my junior one, he dey with me for house because there are four boys in my room where they live with us that time." Because I hear, no vex o, I hear say three of your brother rape am when he get belle. I never know whether na true. I'm telling you, let me explain something for you now. Okay. When I was told, he told me, he says, "See what happened." I said, "What happened?" He told me, I said, "I call my brother." Wetin he tell you? Wetin he tell you? Oga, no vex. Talk. Wetin he tell you? He said my brother will sleep with him. He know, he said my brother won't sleep with him. He no tell me say sleep with him. Okay, say He say won't sleep with He say your brother wan sleep with am when he get belle. Yes. Yes. Okay. And I call my brother that night. That issue bring issue between me and now I am with my family. Yeah. After that, we keep that thing order, we settle everything. We please everything, everything go. Okay. When I now be also for Benin, there's no go, no go. Without no job for Benin to do nothing, nothing. Yeah. And I tell Mama Samuel that I should leave Benin so that we go Lagos. So that because this baby will not grow like this with my honorary hand like this, that I don't have a job. Yeah. Mommy Samuel delivered that boy successful. Yeah, that's the senior son, so. Before mommy, that is Samuel. Before mommy Samuel. Oga, if you speak normal English, you know, Oga, if you speak normal English, you may not make for the carry on well. No stress yourself. Speak normal English. Okay. When Mama Samuel get, when he get the belle sef, he go my community. Aushi. We go stay with my parents with some months because I didn't have cash that time to take care of her. Then, and I be keep her for 7 months before he went, he come back to Benin. Okay. Oga, 1 minute to 1 minute. When he come back, Oga, 1 minute. I don place the man account here. Shey na your name be, wetin be your account number? Your name na be, you no put the name. Abudu. Eh? Abudu. Abudu. Abudu Sunday Bala. Abudu Bala Sonny. Na be your account number, abi? So, if you, he can show you something, he can show you something. Okay, UBA, abi? Yes. Okay. So all those my fans yesterday, wey wan start to dey do the donation, as e dey explain, abeg, make una start to dey do the donation. As e dey explain, make una dey do the donation because he go explain everything for una. So all those una fans yesterday wey say e need the account number, I don place the account number here. Na your own personal account be this. Call the number again, Oga, the account number. Say, see the account number, whether e correct or I wan call am for you. 20 Yes. 64 Yes. 26 Yes. 32 Yes. 30. Yes. UBA Abudu Bala Sonny. Yes. Okay, God bless you. So now your account be that one. For those of you who want support these children, Because these children, na only this man dey take care of these children. E no easy for am. Na Lagos dem dey stay. So the man go explain everything, the way they take care of these children, everything. He go explain all of them give una. So Oga, continue. No cut the matter, just short, short, short. No cut am short, short, Oga. Every people want to know the story. Just continue to talk, no fear. Okay. After everything, and I went and I born Samuel. That's the senior son. He born Samuel now. Okay. Later, and I say, I want to go to Lagos. And I went to Lagos. Before then, there's one night again when I went to outside. Yeah. When I talk to Mama Samuel, no dey use the real word, but it's a good woman. It's a good woman, material woman, wey is good. But they have attitude that if you anything that you want to do, that is what you will do. As he stubborn well well. When I call back again, one night again, Mama Samuel now wake me again. He tell me say my junior one dey suck his breast. He say your junior one, your junior one dey suck his breast. Yeah. Yes. Because me, I no dey hide anything wey I see. Make I no talk. God bless you. God bless you for that. Because I'm not a fool. After that, I now tell Mama Samuel say, okay, let us leave this place. Let's go to our own personal place so that everybody will separate each other. And I pack to another place. I leave some Mama Samuel there. I say, Mama Samuel, let me go to Lagos so that the load will not be too much between me and you here. Sometimes he used to go to mommy's side because mommy used to sell yam, oil, all those things. He go carry come garri. We go keep for us. Me, if I see job, I will go. We dey manage ourselves. Yeah. One thing between Mama Samuel, he like trouble. Mama Samuel, like Mama fight. Samuel like trouble well well. He like fight. He like fight. And as I go Lagos, Mama Samuel now call and I tell Mama Samuel say, let me also so that I will come and pick you people to Benin to Lagos. That's okay. After that, Mama Samuel tell me say no fit dey stay house where e dey stay. The house too, no fit dey stay with baby there. And I say she pack, she should go to my senior brother house. Yeah. So that we living with my senior brother there. Yeah. No. She be living with my daddy, my senior brother there. Yeah. Me and I be Lagos. For Lagos, now I see hear story for Mama Samuel again. Say my brother want to sleep with her again. That is still you. After he don still carry her go Lagos, now that's why again he wants to sleep with her. No, no be Lagos, no be Lagos. E dey Benin when me. Okay, when you dey Lagos now, he dey Benin. Yes. When they tell me say the house where they stay, say e too dey Buhari. And I say she go to my brother's side. Use pidgin take dey talk. I mean, may not for the made mistake. Okay, that is why he say my brother want to sleep with her again. That's my senior brother. Your senior brother. He now call me. After that incident, his daddy called me. He say, if my senior brother should come. This issue is too much now. I'm in Lagos. But what happened there be say, you know say that his daddy, if you dey tell something, when something that he will bring, he will not bring quarrel. The man used to harsh. Okay, my brother come tell me say he no go just comot for house, just waka go person house, make all disgrace am. All those kind things. Say this issue, we go iron about family matter. Make the matter no, and I carry Mama Samuel, and I call to Benin to come and carry Mama Samuel to Lagos. But Mama Samuel come dey live in Lagos before he come get the last one belle. Yeah. This is Wisdom. That's the last one. This last one they call Wisdom. They call Wisdom. Okay. Now get the problem. For there, Mama Samuel used to trouble me very fast. Wahala, different place. If I come back sef, na for hospital or station, na I go meet wife when I put for house. Imagine. Me that I dey street when I dey waka up and down, e never come pay me one day. Problem to problem. I no take this thing serious o. When Mama Samuel, I see say Mama Samuel, the thing don dey hurt me. I send Mama Samuel back to Benin. You send her back to Benin? Go and meet people. Yes. to go and meet the people. So he want me to, because I don call, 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 complain, complain, complain. If I say the thing won't give me hypertension for Lagos State. And I carry Mama Samuel back to Benin to go and stay with the people. For there, I don't know how the mama take confuse am o. Now I hear say Mama Samuel don enter road. Say dey travel. Okay. I call Mama Samuel say, "Mama Samuel, where you dey go?" He say he don comot o for Nigeria o. I tell am say, "Mama Samuel, go back to come and take care of your children o. Go back." Because that go where you dey go so, where you say you wan pass guy follow. Because anything happen to you now, na those children go suffer am o. Yeah. Mama Samuel no hear me. After I go one certain time, I come hear say whether the person e come, Mama Samuel come come back. But e don reach road, e don go, e come come back. Person say e don say if any alert dey show, you yourself you go dey tell us so that more dey confirm if they dey put money inside. Continue. Okay. I'm checking it. Now I go tell, now I go tell. Abeg, anybody wey send money, please screenshot the this thing for my WhatsApp, please. If you know say you send money, so Oga, carry on, continue, continue. Now he come back. After he come back, and I go to Benin. That day when they vote Oshomole vote for Benin, Yeah. when they do the campaign, Yeah. I was in Benin that day. I called there, I come and beg and please her, so we should go back together. Yeah. He accept. We go back to Lagos together. That is why he now have wisdom. Wisdom for you. That take carry wisdom. That take carry wisdom belle. What? Yes. Okay. Na Lagos we come dey o, sotey he come born wisdom. Before he born wisdom sef, when we was with Benin, when he finish his school sef, I forget. When he finish his school, when he no get wetin he dey do, I carry my money go put Mama Samuel for hairdresser. I say he should choose what he want to do for his life. He say na hairdresser he wan do. I carry my money go write agreement, agent agreement fees for am for that place. Buy mineral, carry go without him mama behalf, him mama papa behalf. Na me do it. Mama Samuel reach there, every time problem to problem, Problem to quarrel to quarrel. Okay, I go cut that one short. After we reach Lagos now, when he give birth to wisdom, we are good. We are say we dey see food dey eat. Me say Mama Samuel no dey hungry. To get say I never do okay that time. Hungry no dey beat am. He dey eat. Na him by himself dey cook. He dey eat. But the problem wey Mama Samuel get say fight, quarrel. All the neighbor wey dey my area there, e don switch me to their enemy. I cannot greet person very well again because of Mama Samuel. This thing hurt me so tey e no let me do as invite my junior one to come and pack my two son go back to village. I collect the small boy. That one, that time never dey creep. E dey a year plus, just a year plus, a year and 1 month. Now I collect am for hand. The last born, I give to my brother. I pay for the two seats. When my brother carry I go village, Mama Samuel move. Mama Samuel dey Lagos. Our two. I come say me I see as e go take gala. Mama Samuel say me I go bring sugar. I tell Mama Samuel say you no give me chance for Lagos to do what I want to do. You are disturbing me. Now Mama Samuel take go back to Benin. That is the way I hear say Mama Samuel don travel out. When Mama Samuel travel out, when he reach Libya, he dey call me. We dey talk. Sometimes he dey send me 50,000 naira. When he dey Libya that time? When he dey Libya, he send me money. I can't lie. Say I should buy something for his children. Small time, when time reach, he cross. He now tell me that I want to do those children school where they dey home so. And I tell Mama Samuel, I cannot leave my children for your mother. Oh. I cannot leave my children for my mother too. I will go and pick my children for home. Because of the thing, I go village, I go marry one young girl. Go and give my senior, the one that senior me direct. Because why? If I marry her come, he will take care of those children where I will get chance to go work. For those of una wey dey send money for their account, na God go bless una o. E no easy for the man, na the man dey take care of those two children. For those of una wey dey send money for their account, na God go bless una. I believe say the money wey una send give this man, e go be blessing to una. E go multiply for una account. Una go see more blessing. E go better for una in Jesus name. Amen. Oga, continue. Na we take dey Lagos, na I take dey take go dey Italy. After I cross, he now tell me say we should go and put. No, before he cross sef, as he cross, he sell some goods to Lagos so that I should go help her collect the goods. I go, I no tell her say, ah, me, I no get am for goods o, because why? I never sell that kind thing before. But he come tell me say he go put me through. Oh, and I tell her say, okay, what he will do be say he will invite his brother, any of his brother, or any of his cousin brother for Benin, so that he will come, move that will waka for the goods that he sell come. He now sell his junior one for Benin, Ogogo. He now send am come Lagos. After that, we sell everything inside that car. Both the bus, both the motor, everything. As I dey sell the thing, we are transfer the money to his dad. As we sell the goods, we dey transfer the money to his dad. Anyone wey say make we sell go like this, he go sell the account, go sell my enter. We finish the goods, we sell everything. After everything, he send me 240,000 to rent a room and parlor for my children. That is the money that he sent for me there. Yeah, we are the hear you. After that, we plan against how those children go enter school. He now told me that those children, I should go and put them for boarding school so that we'll get chance to be doing work. And I say no, ah, I no fit carry children go put for boarding school because why? Those children, they are too small. I no fit leave them for boarding school where be say me go dey, I no go know wetin dey happen to them. He said, let's find a private school close to my house so that they will be going there after they close. Even though I'm not around, they can trek come house and reach house. And that's okay. And I go and look for the school. And I pay. He paid the money. He did not send the money for me o. He sent the money for the school. He said that he not pay, he not give him money direct. He send am go give the school people direct. That means he not trust you again. Because he don't want it to. I don't want anything to say I hid the money. I give the school account to her. He said everything. They give those children school uniform, everything. After that, he came to dey pay small, small, small. One certain time, we now get issue. If we have done talking, we want to send money for his children. And say we send 30,000 naira. He go say I should bring receipt. I should talk, I should calculate as I take use the 30,000 buy something, all those kind thing. The thing, the matter come tire me o. Eh, okay, after he don send that 200 something thousand to the school. When those children don dey go school, when they don dey go school, he dey pay for the school. Yeah. But if he send money for me, maybe he dey talk, I will now call his dad, report the matter for his dad, say, ah, daddy, if I send money for me, see wetin he go dey talk for mouth o. I will better stop am, should not be send money for me again o. So because if I can capable to take care of my children, his dad will now be angry. Eh, why go say make he no send money for my children? Eh, this and this. And if he don tell say that matter, he say no go even ask me what happen, what did I say that day. He go say I dey insult the family. Na so he go begin to dey insult all my family. Dey insult me. I can never do this and this. I no go reach. You go poor, I go die for Nigeria. I go do this. Money, I no send all that time. That time he don enter Italy that time. Yes, na he don dey Italy now. Okay. And me na be man wey be say I no dey use my children play. I dey hustle. I begin carry my load by myself. Both pampers wey the boy wear, that small boy wey now is a 14 years now. That's the Wisdom. That Wisdom dey 14 years. Yes, he's 14 years now. The senior one, how many years the senior one dey? 19. That's the senior one dey 19 years. Yes. Okay. That's the money, the thing that I do for the where the man woman come do. Now, if I call, if the woman say one certain time, my boy wan do birthday. He said for 30,000 come. That 30,000, I now tell her say how much. My boy say he wan buy phone. You dey hear me? Yeah. He say he wan buy phone. And I tell my boy say, okay, that 30,000 should bring it. I carry that 30,000 go give those people that used to pay for Easy Buy. I go and bridge 30,000 and I collect phone of 190 something thousand and I give Samuel so that we be using phone. Yeah. And when I collect that phone, the next day, because the SIM card that he want to put for the phone, it did not enter the phone well. They say it's a breaking SIM, cutting SIM. It will work for the phone. They'll cut the SIM before they put, I understand. And I take the phone to work and I put Samuel phone for the SIM card for my small phone and I told the phone to the place that I collect it so that they will fix the thing well for me. On my way coming back, Mommy Samuel now call me. You know, I call Samuel like it's me that pick it. If you see insult when Mommy Samuel insult me that day, he say he wan make me collect. I don collect the boy phone wey go buy. I no sure. I don snap am. Then I don collect the phone they use up and down. Phone that you sell 30,000 come. When I go buy 90 something thousand. Okay, what is it? Don't mean that 30,000 make you take buy phone for the pikin. And you go buy phone 140,000 for your son. Na Samuel dey here, na still dey here. No worry, Samuel go still talk. I want make you first talk here. Samuel go talk. After everything, the thing na, e na cause quarrel between me and her. And I tell her say, I should not disturb her. I will not disturb her for money for those children again. Since then, it's me that paid their school fees. I mean, but since when you start to dey pay, since when you not come to dey call you now, how many years e dey now? E dey call me, no be say no dey call me, we dey talk. Any day wey e call me like this, so just talk with you like this. Na quarrel we take that. E no go let me explain anything at all. E no want to hear my own at all. Okay, anytime he call you, no wan hear anything wey you talk, e dey always dey insult you. If I don talk more thing, don talk your own. If I want to explain, e go no wan hear me. It's like say maybe I dey want make e bring money for me o, or maybe come back say I need the money. Or for party wey e get now, dey fight for God wan punish me. I no even wait for am. I no even need am. I don live it life, but make e dey take care of his children. E no even wan see children for face at all. Wetin concern me concern say, Ese don leave me for many years, 30 years. I no get time for her. I no even wan break her say I see her for road. I go say stop, madam, na you be lie lie. Because the very day when e don decide when we don leave each other, is that day I make up my mind say the woman that I love that brought children for me is leave me. Let it the end. If I be man wey dey waka up and down, wey wan take care of, you no wan take care of children. As I say comot, woman for don dey my house since 30 years now. Did I have? If I no get any woman for room, I no get wife for house there. I use it the money to dey take care of my children so that they'll be tomorrow, now, they will get a good future. Oga, now you go dey pay their school fees and everything. Yes, now. So now you dey take care of Samuel and the wisdom since then. Yes. You no go dey send una again. Now, I think e dey here now. After that one, he will now call school, the children school. He say he dey hear say my children dey sell pure water before they go eat. I now call am and say, he hear say your children dey sell pure water before they go eat. I come tell am say my children wey dey go, wey I dey pay almost 40 to 290 something thousand. Now I dey pay for their two. Now you dey pay for their school fees. Eh, now. Ah, you dey try, you really dey try. No easy, no easy. Each term. Okay, when Samuel want to write exam, Samuel write exam finish. After Samuel write exam finish, you know why? I now tell Samuel say you should find what you will do first. After that, after the what is do, after they want to write JAMB, he will take JAMB result. After they don do JAMB, he go enter school. After they go get holiday, after that JS3, SS3 exam wey they do WAEC finish, they get holiday. And I say they should walk to my senior brother place wey dey Governor Road. They make they go for, my brother say they should come, make they come do holiday with am. They now go that side, spend like almost a month there sef. For there, I no know say with mommy don dey contact each other. They dey talk, but me no know. Samuel with mommy dey talk, me no know. They no dey tell me, they talk, they no dey tell me. Me, I no even bother to listen to a word because I no have anything wey I dey get for a body. Okay now, where the boy dey there, he confuse that boy to carry that boy because we have issue that night. With Samuel, when my senior brother call me, say, "See wetin Samuel do." If you dey talk to Samuel, Samuel no. And I tell Samuel say, "If I catch you, if a person, if small pikin do something, no be threaten you threaten." I tell am say, "If I catch you, I go beat you, eh? Because I no dey with, I go catch, I go beat am." Okay, that boy now, you with that boy now spoke that night. You remove that boy for that room that midnight and after 10, late day 4. Mama Samuel control Samuel. Carry am for that place. Go no road, go another place. Put am for Benin motor, carry am go Benin. Without I no know. This na person wey no know how you take dey take care of am. You wan thief the boy comot for where you dey. That he take carry am go Benin. So he finally do am. He come carry Samuel go Benin. Yes, as I dey call am, he dey cry for phone say make I find son. I come tell am say no, your son, na you carry Samuel comot for here. After everything, I now still tell am say okay, well, as you say the one wey I don do reach, you wan continue for there. The great Enogie, no be small matter o. Oga, continue, we dey hear. The one person wait, no be person, no be one person no dey born pikin. Yes. You na you be their mama, you na their papa. One day they go fire you. That's why say you are alive. I know who dem say make dem no come meet you, but the way you take dey do, I no like am. He say he wan put am for the wetin I say make he before now. I say he should go computer school first, so that when JAMB will come, he go go and take a JAMB result, and write the exam and enter school. He now say okay, he go find the everything for us. Okay, how much the thing will cost? Let me know. He say I should not bother. So he will take care of everything. And I ship back. If Samuel coming for Benin, he ask me something, say, Daddy, I should sell small thing for am, I should do soap for am. If I do soap for Samuel, him mommy here, him mommy go call me for phone, dey insult me. I go dey send money for Samuel. Whether I get money pass Samuel, Samuel wey get billions for account, whether I get money for am, get money pass am. How Samuel come take get billions? Samuel dey work? I don't know for am o. Na wetin dey, you know say na wetin dey tell me for phone now. I go tell am say me even pray say make my pikin get pass me. Yeah. Na be my prayer sef. Yeah. Na wetin I dey take dey answer am for phone be that. Yeah. Later, small time, I hear their father, Nana, small time, they don dey get issue. Oga, wetin dey cause am when you and the papa dey always dey insult the papa, dey insult the mama? Wetin dey cause am? I no even know for am o. I no know for am. I no know. I no fit know for that one because a life for time, Mama Samuel, he no dey. If he don hear something like this, he no go check before he talk. You know say e get something. Na so wey dem dey do for social media. E get one boy wey take do godfather. That boy go go carry problem come. E say no go even ask wetin happen. He go just join dey fight the boy. He go dey fight everybody for that boy. And one small boy, oh, the boy carry prick come out for social media. The most useless boy for Edo cyber space. You understand me? So the boy, I say they've used the boy do godfather. Could you believe say that boy, he go, the boy na so so problem that boy dey give, that he dey get for his life. All because the boy say no fit go to Nigeria again. He don go for abroad there. So wetin the boy dey do na to dey insult our big big people for Benin. So I say now go dey join the boy, dey insult people for Benin heavily. And wetin dey pain me pass now, the boy wey dey do am for no get integrity, he no get shame. The boy, the woman wey the boy put for house, the woman na menopause woman. Woman wey menopause dey leak for him toto. Menopause, you know wetin dem call menopause? I don't know. The menopause toto, na him godfather put for house. Person wey take do godfather. So imagine say person wey you take do godfather, you put menopause toto for house. Toto wey dey bitter. E say no go just investigate anything. That guy go just carry problem come social media. The next thing, e say we just start to dey insult the people. You no go even do invest. If you see the people wey e say get problem with, there too many. If, even as I dey talk to you now, as I dey talk to you now, in naked video dey with me. E say wey he born for you, I dey tell you so. In naked video wey he take go fight, he go fight another family again for the city where he dey. All those one, they beat am naked down. People wey dey around, they come video am. God wan punish am. One of my friend come dey there, wey video am, send everything for me. As I dey tell you so, he breast, he toto, everything dey with me as I dey tell you so. You see the kind frustration wey this girl be. So that one come pass. Mo fit leave that one. Mo leave that one. You still get many things to talk. I might ask your son question. Wetin I wan just talk say, Baba, my own be say, make una tell me talk, make e just leave my name o. I no fight Because the man wey dey house now, the man wey he get for house now, dey hear say that one dey say na so he dey spend money for the pikin. He say you no dey try. Now I say the, he say you no dey try. See, that man, they wan use that money confuse my baby for Benin. As they carry am go Benin, that thing wey they plan to do, e no work for them. Thank God say my baby is back. They go hear another scores. You say? Okay. I said thank God say my baby don come back to me. Okay. So mo give mo your son. Okay, Baba, pikin wey you carry go Benin say you wan do something for, you come get mind take dey tell am say you disown am. You dey see, Oga, you dey see alert at all? Alert, check your account whether you dey see alert. We've seen the first one. We've seen 20,000 the first one. You don see alert? How much you don see for alert? Nah, the phone no show alert, but we've seen 20,000 first. Now don first see 20,000. Okay, now your son dey talk. Okay, before now I start, is Samuel that is there now? Yes. Okay, Samuel, can you explain what your mom have been doing to you wrongly? Can you explain to my fans so that they can hear from you? Okay. Good evening. Like, before I was in Lagos with my dad, like, for some time now. I say son, I say son, I dey talk so the senior son wey this man dey take care of. So for some time, I was hearing the story that what my daddy brother did to her, because there's a day that I called her, so we were talking, then I said something to her like that was bad. So she said she was not angry, that she now said that she now exposed, like, she now said that my daddy brother did this one to her. So after I heard that story, I have it in my mind since that. So this is what was happening, that my mom left and nobody tell me. I understand that my dad see what my daddy brother has do to her. So when we go to my uncle's side, so something I called, I now call her that I want to come to village. I said okay. We now in the night, she now tell me I should go to one side, then and I go there. The next day, she now take me to Benin. So after she take me to Benin, she planned her, okay, I said let me go to school. Like, I since I met my work, let me just write JAMB so I'll go to school. Since Now see the way pikin dey speak English. Now see the way pikin dey speak English. Continue. So she said that, she said, okay, I will go to school. Then my stepdad, that is her husband over there, said that, okay, I'll go to school. Then all of a sudden, one morning, she called me that, okay, since I have interest in computer, because I really like something practical. I like practicals a lot. So since I have interest in computer, listen, say I should find computer school that I will go. That one of our land there, if I really learn my computer finish, she will use the land and open computer school for me that I'll be in charge. So that was she used and convinced me to start the computer school. So the husband called me. So before, when she told me, because when I even reach Benin, I started calling my daddy that even though we had issue before we go, I go to this, I came to Benin. I still always call him. So I told my daddy everything, the plan that she had for me. So my daddy said, okay, that is the plan I even have for me, that after I computer school, I'll go to school. So my daddy has said that I should go to computer school. So she bought, she sent laptop for me from Italy. Okay, then some for, like, she bought food stuff for me. When I was in her grandma house, so Yeah. she bought food stuff for me. Yeah. Like two times. Yeah. So there was one time that she and my There's one time that she and my grandma had issues. So she said that she want to, like, when she had issues with my grandma, she wanted to, like, wicked my grandma. She said I should buy gas, washing machine, and rice, one bag of rice, one bag of beans for me. And I said no. I'm in your mother's side. Imagine now they cook food and I start cooking my own food. What would they think? That I can't do that one. Either you bring, you buy, either small, Hello, let me tell you, your mother was trying to separate you and your dad. Yes, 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 yes. She was trying to separate you guys. Yes, yes, yes. So when I reached Benin, she told me a lot of things, that what my dad did to her, what my grandma did to her. So I was like, me that I've already stayed my dad's side and I've already reached her side too. So I was now beginning to know some truth. Like, so there was one night. The thing we was telling you, the thing was telling you, is it true it was lying to you? Yes, it was. She was lying to me because Okay, she was lying to you. Okay. I found out everything in Benin, because now when I was in Benin, my grandma, she told my grandma that her first land that she bought. Are you listening? She bought one land. So She signed in, she bought the land with her own name. Yeah. After she bought the land with her name, after she give birth to that man, she give birth to that man there. Like she give birth to the first girl. I think it's girl that she give birth to there first. So she called my grandpa that he should change that name, that land name, because the document, the paper was with my grandpa. He said my grandpa to change the name to the girl name, like as the next of kin to the land. So my grandpa said he can't do it. That she have two children in Nigeria, and besides, there are boys, and the one that is there is girl, because after she have not given birth to that girl, to that boy. So, but when I was going to Benin, she told me that my grandpa, when she give birth to that girl, my grandpa said that they should change the name to that girl name. You understand? Yeah. And me, I never listen it. I was like, I was thinking that why my, reason that why my grandpa say that they should change the name to that girl name, when meanwhile it never approved their marriage. So my grandpa can't say that thing. So I was like, I don't see say anything. So then one day, like it's one afternoon, I be one in the morning time, my grandma told me that, did I have any issues with my mom? I said no. So my computer class she always pay for. It was 2 months, like 40,000, 2 months, for 2 months. You understand? Yeah. So she paid the first 2 months. Then the other month when she wanted to pay, she have sent the money and come. So when I go to the school to go and pay for it, they say, they're not doing that, doing that November, December, that we should have break there, that then January, February we start again. So I called my mom that, mommy, see what they say. Should I refund the money for you? She said, no worry, I should keep the money, that the next month I'll pay for it. And I said, okay. So I won't lie, the money was with me, so I spent it. Like so, and I, like when she now found out that mom, I spent the money. So now shouting at me that why will I spend? And I said, I wanted to send the money for you, but you said that I should not send it to you. That why will I spend? And I said, I'm sorry that I spent the money, I know. So I was beginning to beg her that I spent the money, that 40K, I spent it. Okay, so the money was 40,000. Yeah, so my grandma, I told my grandma too that it was this school fees was 37, but like she had 3,000 to on top it, like 40. They just make it approximately 40. Okay. So I was telling my grandma, I was like, when I was begging her with my stepdad, I told my grandma that my grandma to beg her too. So my grandma too was even following me and begging her, pleading with her. So that was the day she now said that, she said that anything that don't concern me, concern her again. Okay, because of the 40,000 you ate. That is why it make her to abandon you. Yeah, she said that, she said, what does the 40,000 do? I said I use it. Like, I'm a boy, I need to buy clothes. You can never carry That's what I'm saying. I say it's because of that 40,000 you ate. That is why your mother abandoned you. Yeah. That is what will make us to have issue the first time. Okay. So like my grandma was begging her, she now said that the money that 40,000, I send it to my dad, and I said I don't send it to my daddy. My daddy always ask me. My daddy always send me money. Okay, she was saying that you send the money to your daddy. Yes, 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 yes. So it was one certain period that like I was now depending on only my dad and my grandma there. So she said that I should come, like I should carry my bag, I should go to Lagos and go and meet my daddy. So and I said okay. My grandma now said instead of I should go to Lagos, like let me just stay Benin and I should just start handwork. I should learn mechanic. She said I should think of work I should learn. And I said okay, I want to learn mechanic because I like practical things. So he said okay, let me learn mechanic. So for some time, my mom now call me. My mom now call one day. She now said that I should go to Lagos. And I said don't worry, grandma will take care of me there. That grandma will pay for my agreement fee because her sister, Auntie Sophia, she's in Italy. I don't know. She's outside the country, but I don't know the country. It's like Italy. So that one said that she should help me pay my agreement fee for the mechanic work. So I was learning the mechanic for some time. Then she now said that the laptop that she sent to me, an engineer will come and collect the laptop because there's one engineer that she Wait, 1 minute, 1 minute. I don't get 1 minute. You get one guy wey dey block, like you are watching me. Say you send a say lawyer. Make you take lawyer. Say na five lawyer, not be one, five. Because all those things wey I said, even as I say the right RIP for my picture, everything, you know they pay you now. So all those lawyers wey want defend am, wey want defend am, continue to send money give all those lawyers. You dey hear me? So you wey dey write now say you don send lawyer give us. No be only one you send give am. Send am 20 lawyer. Because me wan see the way that lawyer wan take fight injustice wey Ese dey do, all the record. Ese, you think say they go carry dey beat am? Or na you dey sponsor Ese make dey do this rubbish wey dey do so? Before he husband, he children come dey talk against it. This na small matter. Ese don do totally abandon his children because of wetin no reach anything. Now go see the way they write RIP for people pictures. People wey still dey alive, Ese dey write RIP for their picture. And you dey here dey support am make dey do all those things. You say no be only lawyer you send am. Send am judge. You dey hear me so? Send am judge, no be only lawyer. Send am, carry judge go give am. No be only lawyer you wan send for am. Mama wey pikin come dey disgrace like this, you know say that mama no be better mama. So na dey encourage am make dey insult Benin people. Na dey encourage am make dey insult all the big big people for Benin. Abi send judge go give am, no be lawyer. Na God go punish you. Comment again, even though na 30 account you take comment, I will block all of them. God punish you. So my brother talk. So my brother, before you talk, let me ask you one question. Do you know that your mom have a house in Benin? A new building, a new house? She told me about it, but she told me that She opened the house. You people have not go to the house. No, she have never tell me to go to this house at all. I've never seen the house. Shey you hear now? Oga, wait 1 minute. Oga, you hear now? A woman that build a house in Benin. He pikin, his senior son no know the house. His second son no know the house. Did your grandmother know the house? No, no. The land, the first land that she bought, that she abandoned the land, she not build anything in the land. That's the only land that my grandpa know. That bought, that she made that to arrest my grandpa. She told my grandpa, like, my grandpa said, Your mother have arrested your grandpa before? Yes, yes. Ese arrest the papa, put the papa for prison. Matter dey o. He arrest your father and put it in cell. Yeah, that's why my grandpa was like somehow angry, always angry, because the land, she told my grandpa that after my grandpa had not agreed to change like the name to my name and to that baby name. So my grandpa said he can't do it. So she even tried to bribe my grandma to carry the paper and give it to somebody. My grandma said no. So she said she now used police and arrest my grandpa. She said that my grandpa said send the land to bury his mother, abi his father. So my grandpa said he cannot do that type of nonsense. That So the day, excuse me, the day you open the house, none of your people were there. You were not there. Your grandma were not there. Nobody, none of your family member were there the day you opened the house. Nobody was there. It's only me that even know about the house, because that time she told me about it. She said she not tell anybody that she build house. So But do you know that? Do you know that they all opened the house recently? Not up to a month, they opened the house. He carry canopy with DJ and everything. You know they opened the house recently? No, I don't know that they opened the house recently because she never tell anybody. 1 minute. So my people, una wey dey watch, I say I talk and say the house wey Ese build, Ese family mama no know about the house. The boy wey Ese dey friend for Italy now, na that boy family dey stay that house. When I tell una, una wan pour spit for my eye. When I tell una say the house wey Ese say he build for house, this his son no know the house. The day wey they open house, none of Ese family dey that house. Na only that boy wey dey with her, wey dey use his head now for Italy. That boy wey sit down for his head now for Italy. Na that boy family na dey stay that house. Na say I say that they use Ese head. My brother, dey continue to talk, my son. So after some time, she sent the engineer to come and collect. She said she will call the engineer to come and collect the laptop. So it was like on Sunday. Which Okay, the laptop he sent for you. Say he want to collect it from you. So I was like, me, Perry, that's my grandpa. That means that's my last born, that family last born. Yes. So like the last boy. So we inside parlor. So me, the boy, grandpa and grandma. It was on Sunday, so everybody was at home. So and I tell my mom that okay, since you want to collect the laptop, you should come. Tell the boys to come and collect the laptop. So that like since all the whole family were present inside the parlor. So and I said, and I told my grandpa and my grandma that see what my mommy say about you guys. So like I want to know the truth now. That since and everything is already going like this, I want to know the truth. It's like this is your opportunity to know all the whole truth about whether my mommy is lying or my daddy, or is you guys that is lying to me. So then now you make the call. And I, then I make call. So, and I say, "Mommy, all the thing that you said now, that you told me before, is it true?" And I said, and I put it in call, and I put it in loudspeaker. So my grandpa and my grandma was listening. So after she lied, my grandpa now said that, my grandpa now exposed her every, like, there. So she can't say anything. She now say, "Since I want to be following my grandma, my grandpa, let my grandma be my mother. She disown me." He say since you want to follow your grandpa, he say he disown you now. Yes, because that, it was that day I knew the truth about everything. Okay, it's that day you knew the truth that he was lying against your father just to blackmail your father so that you can have hatred against your grandfather. Yes, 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 yes. So, so my grandpa now told me everything. So that's the day that after she was lying, my grandpa, no, my grandma now said that, say, "So you can lie like this, like, to your, because of you want to just make your son to just look us another way." So my grandma now said that there was a day that she called my mommy that, "Ah, okay, since your husband have seen document, like, why don't she carry me and go to Italy?" Understand? Yeah. So my grandma now said that, she said that if she carry me and go there, if I have money, if my daddy always and take care of. Okay, he said if he take you to Italy, if you have money, that you are going to take care of your dad. Okay, why is he about your daddy? Why is he don't want, he want your daddy to suffer and die? So, Eh? So our own plan is your daddy to suffer and die. What have your daddy done anything wrong to her? I don't know. You said, did your daddy do anything wrong to her? No, no, no. Why so much hate? So why does he have so much hate on your dad? I don't know. It's like charade. He don't want any me to grow for that my family. It's like charade. It's what he promised for me. He said. It is a. He said. Charade. She said that. It's a greedy woman being. Okay, the Ese Tosho is a greedy woman being. I say it's a greedy woman being. Okay. What concern me? Concern what? What is the essence of say my son? I cannot eat the food that I labor. Imagine. Eh? So that was the day I insulted her and I tell her that why will you say I cannot, I should not take care of my daddy, that she's greedy. And I insulted her that she's greedy because I insulted her that day after she said that if I see money, I will take care, I will use and take care of my daddy. So that would make me angry. So I have to just tell her, I tell her that she's greedy, she's wicked. So she now said that she now blocked me from that day. Even though after she blocked me, I still, like, use another WhatsApp number to call her and I say I'm sorry that because of what I heard that I just used her insult her. So she said that since I've already insulted her, she don't, I don't know her son, that I'm useless her first son, the other one followed there. That is as this one her second son. I say okay, no problem. I still try begging her, begging her. I told her engineer because I have my engineer number. So I told her engineer to help me talk to her. I even tell my grandma to help me talk to her. Almost like for almost every day, I always cry because someone that is taking care of me, she just abandoned me there. So I was always trying to, through that extent sef, I was crying one day and my mommy friend that is in that Benin there, she saw me, she said that, what happened? I tell her that my mom is no more talking to me. So she said that, okay, through that, I will get the person that will take her, like, Person that take her and travel out, like, Okay, you not get the information of the person who took out of, from Nigeria to Europe. Yes, yes, yes. Yes, I got the information through the woman. So I got his Facebook name. So I messaged him on Facebook. Maybe he's the one that can help me talk to her that to make her calm. So I don't see, he not still reply me. So I was even going to church, different churches, because of a matter, like, Okay, maybe wait, let me, to cut it short, to cut me short. Can you brief us a little bit how, because I heard that the house arrest she had now is somebody that put her in house arrest. Is a girl that put her on house arrest, and that girl, he said, is his mother, her mother that brought the girl to her in Europe. So later the girl went to Tunisia her, and now the girl have put her in house arrest. So do you know anything about the matter? I don't really know about the matter because I don't really know about the matter. And the girl, it's not like, it's the girl that they're talking. I don't know what happened. But the girl that I talk about is not ordinary girl, is her sister. So I don't really know about Is her sister that put her in house arrest. As in, yes, is her sister that put her in problem now. That is her sister he brought to Europe or what? It's her sister she brought, but I don't know. How marriage they have problem? Okay, you don't know how marriage they have problem. But it's her sister. Okay. So now you now tell us that the house your mother build, you don't know the house, and your family, your mother, nobody know the house he build. I know that I know it's only me that know that she was building her, but I don't Okay, it's only you that know that. But when he finish the house, you don't know again when he finish the house. No, I just know she's building house because of the reason why I know is because of my mommy engineer. You know, when I went to Benin, my mommy engineer come and help me arrange the room, buy things in the room. So they told me that she's building house. So I don't know when she build it finish. Oh, I don't know when she build it finish. I don't know when she celebrate it. I don't know anything about it. So. He said last month. He said last month your mommy celebrate his new house. You don't know? Nobody know about it. I don't know. Nobody. Okay, no worry. After the live video, I will send you the house. I will send you the video of the house when he celebrated it, that God has done it for her. She has built the house. You people are staying in the house. He say his family is staying in the house, and we don't even know that none of his family is staying there, apart from the man. Is the man that is giving birth to now? Is the man family that is staying there? Like this now, none of our family can even go and stay in there because she had issue. She is having issue with all of them. Eh? So she have issue with all your family member. All our family member, all our mommy. Okay, all our family member. This thing. Yes. Okay. So none of us know about the house. None of us, but I know where she was building the house. Yes, she told me that she was building the house. She never sent me. She have never said let me go there one day and go and look at the house. She have never said, but she just told me that she's building the house. Okay. So I just know that she's building the house. Do you know now? Are you aware that your mommy have gave birth to two men in Italy? She have given birth there. She gave birth. I know she have given birth there. She not only one man, it's two men. He has gave birth two men that he has given birth to. You know? Are you aware of that? No, no. So, so I'm telling you now, your mom gave birth to two, as in he has two children with two father in Italy. Are you hearing me now? She give birth to two different. Yes. She give birth to different children for two different men. Two different men with two different children. So if you add your daddy to it, it will be three men. It will be three men that he has gave birth to. Abi, how am I going to put it? If you add your daddy to it now, it will be three men that say have given birth to. Have given birth to. Okay. Are you hearing me? Yeah, because me, I don't really know about that one too. So me, I know you don't know about it. I know you don't know about. That's what I'm telling you now, so that you will know the level your mommy had now. The man is with now. This is not the first man. The first man that he gave birth to, that one you have drive that one away. So it's not even to another man now. Okay. Are you hearing me? So this man that is with her at home now is the one that is using his brain. The one that is with her now, that one is that one family that is staying in that house. The house that she built. So the man that is with her, that one, do you know what is called Centro? Centro? Have you been hearing of Centro? No, no. Okay. Centro means a man who depends on women, who eat women money in Europe. We call them Centro, Centro, Che, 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 Shege. We call them Che, Shege, Centro. So he's living with a Centro man inside, pretending that that man is helping her, while the man is using this girl. So because me, I've heard something about that before, because I was like, my grandma was telling me that it's my mom that is taking care of the Okay, they have told you before that it's your mommy that is taking care of the man. Yes, my grandma have told me, but me, I don't believe, because the reason I don't believe, because she was in Nazareth. So why? How is she working? Okay. So I don't know. So now let me tell you something. Your mommy were doing business before, because your mommy was, sometimes he was having money, was doing drug business and so many things. So he make money through there. So now that he has problem, that is in house arrest, and the man that is with him now is the man that is working now. But your mom still doing business as a drug business at home. You understand me? So your mom, as I'm telling you now, if his husband is going to work, your mom will be selling drug at home. So it's painful that as I'm telling you now, you are suffering. It's painful the way your mom is selling drug and it cannot help you guys. It's painful. That is why I said my fan told me that they are going to help you guys. I know your dad is not easy for your dad because your dad have been taking care of you guys for a very long time. You know, it's not easy. Yes, sir. So what do you have for my fans? Now you going to thank them that everybody that is going to support you today, how you going to thank them and what do you have for them? Okay. To everyone that is supporting my dad, I'll say thank you. May God bless you and the place that the money is coming from, may it be double in the mighty name of Jesus. No weapon fashioned against you guys shall prosper. You guys will, as you help me and support my dad, God will always support you. Amen. May God bless you. Amen. So give your dad. Let me confirm from your dad. Yes, sir. So please, can you thank the people that is going to support you today? Can you thank them because they have heard your story? So can you thank them? So anywhere they dey, anywhere for they see money, may God dey bless them. Because me, I'm a man of God. The word that I've spoken now is a carnal word. Any man and anywhere they gather for this issue, say this issue will go to be proof as my fans, as una fans, una take get the man, I dream this dream till daybreak. Na so God go continue to dey dream una dream. Amen. In Jesus. Amen. Anywhere una for anything, those that bring 1 naira, those that bring 2 naira, those that bring 5 naira, God will do it times 10. And anything that you people plan, wey una will receive for this week, na so God go dey receive una miracle. Amen. Amen. Both una wife, una going out, una coming in, una business, una working place, people be looking you people higher. Amen. That thing wey una deserve to do for una life wey never come, for this moment, that thing will open. Amen. God bless you, sir. Amen. God bless you. Thank you. So I will get back to you again. Let me talk to my fans. I will get back to you again. Okay? Okay. Yeah, my country people, God go bless all of una. Now see say na the people, the family with the talks 1 hour, they don dey explain many, many things. I believe say una will see so many things wey I ask am. So my people, I beg, if you want to contribute on this issue, my number is there. Anything you want talk, you have to call me so that you go talk. My number is there. So I believe say if you look this, where this account dey now, you see my number dey down there. Please, you can call and contribute. So another one again, my country people, I beg. You see this family wey I call so, e no easy for them. This man so wey I dey see so, he has been taking care of this child. Because why? Ese na person wey be say she no get sense. She don't know what she's doing. She believes say na gra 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 that they do everything for life. It's not by gra gra. Even the pikin get sense pass Ese. Ese touch you. This is son wey talk finish so he get sense. You see wetin he talk? He say Ese try to brainwash am against his family, his grandmama and the grandpapa. He say, but when he reach house, when he go see grandpapa, 9 3 5 1 1 5 4 0 0 4 1. Incoming call. Hello. Hello, wagwan. Yeah, more speaker, more speaker. Okay. One of our fans want to contribute. This DJ Amston. DJ wey dey Amston. DJ Chris. DJ Chris. What DJ up? Wey dey Amston, yes. I just call. I just call. Before you start, I just call. I dey watch the video. I say my wife here, in a boy, they see the thing, the story dey really dey touch. So wetin me wan contribute? Wait, na question I wan ask. I get three questions to ask. Okay. Number one question. So, awaiting trial. Awaiting trial. You dey hear me now? Listen. You get man, and you still dey call that man, make that man dey bring money for you. Now you come still dey friend Nosa for Libya. You get man, you still dey collect money for your husband hand, and na you make that man be where he be today. Na you make that man no progress. So you get man, man wey you born for, even the man say, okay, you leave pikin wey pikin never even reach 1 year or 1 year. The pikin still dey suck when you leave am. Okay, you enter Libya, you come go dey sleep with Nosa. Na you and Nosa gather enter here. That one na number one. That one na number one. And number two, because of 40,000, you disown your own son. No be small thing. That one pain me pass because of 40,000 wey the boy eat. Because of 40,000. He disown that boy. Wetin 40,000? You never reach 30 euro. Now you disown your own, as in your own son wey you born with your kpekus. I wait to try.